jeunesse, le jardin des églantines où mon cœur chantait matine. Le jardin s'est embrumé où nous avons tant aimé. Adieu, vision si blanche, sur le vert doré des branches, baiser plus vite envolé que la caille dans les blés. Languissante, languissante, sans valeur adolescente, et dans la coupe des fleurs, j'ai vu scintiller des pleurs. Ô chercheuse d'aventure, ô charme des créatures, lumière aux fleurs adieu, as-tu déserté les cieux? Compatissante étoile, chère sœur, pourquoi ces voiles? Quand vos flammes, au couchant, brûlent la mer et les champs, quelle peine vous rend triste, qui pâlit vos améthystes, crépuscule si léger, parmi les bois d'orangers. Ah, comment ne pas comprendre cette amoureuse si tendre, ce trésor de pureté, cette idéale beauté. Ce n'était que ta jeunesse. Crois-tu donc qu'elle renaisse? Ô jeunesse aux grands yeux, jeunesse aux cheveux blonds, qui pose, de l'aurore, un pied dans la rosée. Dame du clair matin, pareille à l'épousée, que le Seigneur amène au son des violons. Toi qui vas les bras nus, les tresses dénouées, rieuse à travers l'ombre et la nuit et le vent, toi qui pour diadème le soleil levant, et dont la robe rose est faite de nuées, que ton charme est puissant et doux, les plus hardis, fléchissant le genou, t'adorent en silence. Pur comme l'encensoir qu'une vierge balance, le ciel se teint pour toi d'un bleu de paradis. Et dans le pays vert où ta grâce ingénue, sous le baiser d'avril éclate en liberté, plein de ton allégresse et fou de ta beauté, les oiseaux, par milliers, célèbrent ta venue. Ta sveltesse ineffable est celle du bouleau. Ta voix nous berce ainsi qu'une chanson lointaine, comme un lys qui s'effeuille au bord d'une fontaine, ton corps délicieux à la fraîcheur de l'eau. Tu ressembles parfois à la biche craintive, qui, l'oreille aux aguets, sent venir le chasseur, ta bouche, au clair de lune, à l'étrange douceur, de la belle de nuit, de la sensitive. Parfois, las d'avoir suivi les papillons, tu mires ton visage à la source des fées, et l'odeur des lilas t'arrive par bouffées, dans la brise qui vague et le chant des grillons. Et puis, comme Diane errant par la clairière, le carquois sur l'épaule, avec ses lévriers, sur un fond d'azur pâle et de genévrier, tu resplendis, superbe et chaste, ô ma guerrière. Tel je t'aperçus pour la première fois, dans le brouillard léger de l'aube qui se lève, à cette heure où la vie est comme un divin rêve, que traverse un soupir de flûte ou de hautbois. Près du ruisseau d'argent, dans la forêt mystique, où tremble, vers le soir, un chant de volupté, près des cascades d'or, dans le cirque enchanté, ton appel virginal était comme un cantique. Enfant émerveillé, j'allais par le chemin, je regardais danser le soleil sur la mousse, adorable et terrible, éblouissante et douce. Tu m'apparus, jeunesse, une rose à la main.
Et, tandis qu'au ciel montait l'alouette, je courus à toi, timide et joyeux. Je courus à toi, charmeuse aux 12 yeux, couleur de pervenche et de violette. L'aurore, en sa robe aux 1000 couleurs, s'éveillait parmi les blondes feuillées. De sa traîne un flot de perles mouillées tombait lentement sur la terre en fleurs. Sur le val fleuri, dans l'herbe fleurie, comme un ruban bleu la brume ondulait. Par-delà les bois, au loin s'envolait, dans le grand silence, une sonnerie. Avec la lumière, au lever du jour, égrenez longtemps vos notes légères, du frêle bonheur folle messagère, cloche de cristal, ô cloche d'amour. Je suis prisonnier de dame jeunesse, et mon cœur bénit sa douce prison. Le jardin féerique est mon horizon, le seul à jamais que je reconnaisse. Ô fraîcheur exquise, ô paix du matin, souffle vagabond, brise familière, les sources bruit parmi les bruyères, en son lit de moire et de vert satin. Muguet, primevère, œillet, campanule, calice d'argent, d'or ou de vermeil, tout s'ouvre au premier rayon de soleil, où se joue l'abeille et la libellule. Dans l'heure assoupie, sous les noirs fourrés, où le rossignol ardemment prélude, passe un long soupir de béatitude, dont tous les échos sont énamourés. Et partout voici que se fait entendre, ainsi qu'un orchestre invisible et doux, le chœur des lutins cachés dans les houes, la chanson d'avril, éperdument tendre. Ah, ta chère aubade, ô musicien, comme elle nous berce, et comme elle est brève, où vont les serments qu'on se fait en rêve, la voix qui se meurt et le charme ancien. Délices de l'âme, adorable ivresse, pourquoi tout à coup nous abandonner? Printemps de nos cœurs, pourquoi te faner sous les doigts rosés de l'enchanteresse? C'en est fait, la rafale a soufflé, les arbres dépouillés ont incliné leur tête, le château de la joie, hélas, s'est écroulé. Les ombrages discrets, les salles de fête, où voltigeait le rire et les propos galants, n'entendront désormais parler que la tempête. Porche enguirlandé, marbre étincelant, image de douceur et de mélancolie, endormez-vous dans l'herbe avec les rosiers blancs. Celui qui vous a fait maintenant vous oublie. Votre gloire est à terre et ne peut refleurir. Vous avez moins duré qu'un moment de folie. Au prochain renouveau, bien des cœurs vont s'ouvrir, mais tu ne viendras plus à l'aube, ô mon aimé, me dire un de ces mots dont on voudrait mourir. Je n'irai plus, craintif, à travers la ramée, éveillé d'un baiser la belle au bois dormant. La porte au clos d'ivoire est à jamais fermée. Pourtant j'ai retenu le vieil enchantement. Du profond de ma nuit, l'enfant aux longues tresses se lève comme un ange au seuil du firmament. La voici comme au jour des dernières tendresses. Un brin de marjolaine à son corset doré. J'ai sur la bouche encore le miel de ses caresses. Je revois la splendeur de son corps adoré. Mon désespoir tressaille au souffle de sa joie. Je reconnais ses yeux qui n'ont jamais pleuré. Oh jeunesse, il te faut, sous l'azur qui flamboie, dans la maison qu'endort l'arôme du jasmin, le doux frémissement des échelles de soie.
Tu n'as pas comme nous la peur du lendemain. Tu restes au pays des fêtes éternelles. Ton cœur est sans pitié pour qui tombe en chemin. Ah, combien vont brûler au feu de tes prunelles. Dis-leur tout bas ces mots qui nous rendaient heureux, unis pour un instant leurs âmes fraternelles. Laisse nonchalamment, laisse tomber sur eux l'illusion céleste et le divin mensonge, qu'une chère minute ils se croient amoureux. Moi, semblable à l'enfant qu'on éveille en plein songe, et qui ne peut se faire à la réalité, je regarde, anxieux, ma route qui s'allonge. Qui sait à quel désert, quelle morne cité, aboutira soudain cette route inconnue. Devant ce blanc serpent je suis épouvanté. Quel silence de mort dans la campagne nue. Où sont les 1000 voix qui, sous les chênes verts, au matin triomphant disaient ma bienvenue? Dois-je croire à présent que le vieil univers, comme un tableau fané, passe et se décolore? N'est-ce pas moi, jadis, qui vis les cieux ouverts? Il faut tourner le dos au pays de l'aurore. Quel marais abhorré trouverai-je en marchant? Quelles roses de deuil à mon soir vont éclore? N'importe, je m'en vais sans un chant qui puisse réjouir mon âme désolée. Je m'en vais sans espoir au devant du couchant. Mais avant d'arriver à la sombre vallée, je veux sentir encore l'odeur de tes lilas, jeunesse inoubliable, enfant immaculé. Je ne blasphème pas, je ne t'accuse pas, je sais trop aujourd'hui, déesse que je pleure, que l'éternel printemps doit naître sous tes pas. Nous disparaissons tous et ta beauté demeure. Immortel, combien tu dois nous mépriser, nous dont l'enivrement ne dure pas une heure. Parfois nos cœurs chétifs ont l'air de s'embraser. Ce n'est qu'un feu de paille et la brise qui passe emporte nos ardeurs avec notre baiser. Mais, toujours accablés du poids de ta disgrâce, comme des courtisans loin de leur souverain, nous languissons, privés du charme de ta grâce. Et toujours nous revient le son du tambourin, qui servait de signal à ceux de tes fidèles, que fleurit la verveine avec le romarin. Oiseau bleu, bel oiseau qui fuit à tire-d'aile, que ne peux-tu venir, ne fût-ce qu'un instant, consoler notre toit comme les hirondelles? Rien ne t'arrête, hélas, idéal inconstant. À peine voyons-nous ton ombre, ô poésie, que vers d'autres soleils tu t'en vas en chantant. Princesse du caprice et de la fantaisie, et chanson de la joie, à de meilleurs que nous, porte la coupe rose où mousse l'ambroisie. Mais qu'une fois encore je tombe à tes genoux, comme l'amant qui pleure au nom de sa maîtresse, et dont le triste amour ne fait pas de jaloux. Permets qu'à travers bois, aux nymphes chasseresses, je suive de bien loin le cœur de tes élus. Laisse-moi te bénir du fond de ma détresse. Jeunesse aux cheveux blonds qui ne me connaît plus.